Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Tau endang munyi ku aku ngelama tu aku sigi tetap ngenatai kediri becherita merindang kita au sagi agi bisi peluang bisi masa. Nyadi tumu meh aku tu nguji ka ngenatai kediri pagi tadi tang bisi ga pengawa bukai ke digaga nyu ngai nyadi ga. Ngerumban nya dulu enggai ke nadai utai dikena. Nyadi udah datai ngadu ke nya lama diri agi ngaga nya. Janji iya ka ngaga tiga enggau empat jam. Tang nyu umbas iya nganti dia sepek aku baru tembu digaga iya. Laban cina kenuh kenuh ngaga endang nadai kuli iya. Iya empu tukey iya empu ngaga tadi deh. Aa nya. Kira nyamai ga ngaga utai dia laban iya sigi enda ninjai ke utai. Huh. Ok. Nyadi ingat kita utai ke tanya aku ngagai kita maya cerita Jabing tusun ke sepuluh laban sida tu nadai meda pengering pengaruh iya ke ditangkin Jabing baka suba. Semua rajut-rajut enggau taring babi dulu suba bisi jabing ngembuan utai baka nya. Tang mah nurun ke sekali tu jabing nadai ngena utai baka nya laban udah abis semua utai nya dibuka munsuh lebuh maya ke ditangkap orang suba. Nyadi au bisi ku ninga saut bala kita amat agi kita ingat ke cherita tu. Betul meh nya ba sirat iya pengering jabing tu. Em reti nya kita enggau ninga ke cherita tu ari pun. Aa nya meh kebuah aku ke nanya ka nentu kita bisi ninga iya amat amat ke ari pun. Em manah. Saut kita betul. Nyadi leka ke nya ngambika kitai bela perindang ngena cherita Jabing tusun ke 11 nyadi tusun ke 10 ditinggalka aku naka bala sida ke baru ka niki ngagai rumah munsuh. Nyu basuh-asuh sida nya dulu. Kenu ko cherita. Enti nitih ke jako maya sida ke nganti ba langkau pemansuh endang sigi Jubin enggau Jimau nya orang ke kerah-kerah dua iku diri menyadi deh anak beliau dagang suba. Tang meh udah seduai ke meda orang ke nurun mandi enggai enda uji enda anang seduai iya. Ngabas kuta munsuh maya nya. Enda dua iko tu kakang laba aku. Tang udah meda rangkal orang nya. Seduai lalu narit diri dudi enggai dulu enggai tengah ka. Maya sida ke mansang ngagai kuta munsuh. Nyadi laban tuai rumah Sempurai iya anang sigi enda jai enggau Jabing. Ingat endar iya ke budi Jabing ke dulu suba. Enti nadai jabing tangkap orang maya ke dulu suba, kada ne temu sida iya digagai orang. Nyadi iya ingat ke pemerani jabing maya nya iya lalu bisi jaku lalau ngagai jabing laban jabing lalu madah ke empu ka dulu. Nyadi bejimat igat pia deko. Tuai rumah Sempurai anti di dulu ke kitai. Laban kitai nemu munsuh endang sigi semampai besedia ngipa orang ke datai ngalah ke rumah sida iya. Nyadi anti kitai enda bejimat kitai dulu dipeda orang sigi enda nentu nyamai. Tang taja baka nya laban kitai tu endang nurun ngayau. Au, amat munyi ku jaku ke disebut dik tadi ga. Andi kitai takut nyu enda enggau orang ngayau kitai. Aku setuju enggau utai ke disebut deh nya. Pia deh ko tuai rumah Sepurai. Nyadi maya sida ke bejako berandau munyi nya, sida tu majak bejalai mansang ngagai rumah munsuh kia. Kenu ko cherita tak tepajak ke sida iya bejalai. Iya menyau semak enggau mua kuta. Peda Jabing bisi ke 45 iko orang ke jaga kuta pama rumah ke dikumbai Jimbun Jimau seduai Jubin kena rapit. Laban maya seduai kemari nadai meda orang jaga kuta, kuta amat baka kena rapit tang kuta nya iya malam tu meh dijaga orang. Ya. Nyadi meda baka nya Jabing lalu madah ngagai tuai rumah Sempurai, Aya, meda uji peratika deh. Enda lima iko deh peda deh orang ke jaga kuta nya. Pia deh ko Jabing nyadi ditinjau sida orang ke jaga kuta nya kenu ko enda tinduk betunga sida nya. Tang sida nya enda nyeling ngagai rual kuta tak betunga. Angka nya berandau kini tak diperatika tuai rumah Sempurai peda amat bisi ngelima iko. Enda entu terang api sida nya tak liau liau aja kena sida dalam kuta kada enda sigi kena muru nyamuk kini utai ke baka nya enda terang kenu ko nya. Nyo nama deh meda baka nya Jabing lalu bejaku enggau tuai rumah Sempurai bah sapa kitai ulih. Enggau aku niki dulu. Laban nya tak lima. Enti nadai mayuh jaga kuta nya enda aku nanya kita. Laban nya tak bisi lima iko. Aku ka nanya sapa ke berani enggau aku niki dulu. Pia deh ko Jabing. Jabing tu ukai nanya nama nya. Keran ka. Ninga saut Jubin enggau Jimau nadai bebaik ke orang agi utai ke bekenya. Laban iya nemu diri bisi utai kena tai iya empai duji ke nya. Ha? Nyadi kenu ko cherita beperening-perening ngasuh Jubin enggau Jimau nangkan Jabing orang bukai tadi. Tang Dua iko nya kenu ko cherita enda nyaut jaku sida iya nyadi meda baka nya. Nyadi aya ngering diri nyaga diri kita. Aku meh niki kin enda aku ngemai kita niki dulu. Enti asai ulih tiki kita legi nitih aja tang enti enda ulih ni ko penemu kita aku tu kebendar iya. Ka ninga saut bujang berani ke empai kala danjung. Laban tak berani endar munyi ngelama tu. Nyadi, nyamai ga aku mansut ke jaku ditu angka aku tu tak mati ngambi kita nemu orang ke nyo ragak riang kering kerak asi datai ba munsuh takut. Pia deh ko Jabing bejaku dia. Nyadi maya Jabing bejaku munyi nya besai diri jaku Jabing. Kenu ko cherita. Minta dinga Jubin enggau Jimau enda menduko nya munyi. Nyadi laban jaku Jabing nya ke besai tadi munsuh angka nya bisi ninga utai nya udah semak deh. Ninga orang ke bekedumu. Pansut munsuh ari dalam kuta nyenguk ke mua kia. Peda. Munsuh lalu meda sida iya. Maya munsuh ke meda sida iya kenu ko cherita dia memunsuh lalu bamuk enggau sida ba mua kuta. Nyadi Jabing maya nya lalu ngechit ke rumah kin. Tegal amat Jabing tu nadai disadang. Nyo meda baka nya tuai rumah Sempurai laban iya berati ke Jabing tadi ngumbai nya ke enggau bepantap ngelaban munsuh ba mua kuta lima iku. Enda ah. Deh kelaung ke Jabing. Nadai Jabing enggau bepantap ngelaban munsuh ba mua kuta nya. Nya nyadi munsuh nyudah pansut kerual. Keruang kuta deh. Lalu besatup enggau sida dia Jabi alu engkechit enda nengah tangga alu betanyu kin. Alu terengkah Jabi betanyu iya pan tama keruai kenu ko cherita. Nyadi sida kelima iko ke jaga kuta ne tadi ukai ta pansut Baka tua ke pansut baka nya aja eh. Pansut lalu manjung sida iya. Enda nemu nama utai ke disebut tang manjung madah ke munsuh menya dep pelaba ke dinga orang ke ba ruai din. Kenu ko nyo nyu baka nanya aja utai ke ba ruai nyu baka setak utai din. Kenu ko nyo bepantap kini orang din pia deh ko runding sida. Nyadi sida Sempurai enggau bala ke bukai ba mua kuta dia tadi lalu betempuh enggau tubuh lima. Kenu ko. Amat umas iya ga lima iko nya mayuh diri bala sida Sempurai dia bala sida Jubin sida Jimbau orang ke ngumbai empu kering tadi. Dia meh sida lalu besaup ke. Munsuh kelima iko nya. Tang meh pama bendar sida dia munsuh kelima iko nya lalu empai ulih bala sida iya. Leka ke dulu ngenang sida ke bamuk ba tengah laman dia. Malam hari nya nya pedih ngulih pangan diri deh ukai nya bisi dipeda. Uhh nangi-nangi meh deh mantap nalah kena kaban laban munsuh ke lima iko bala sida mayuh dia. Nyadi leka kitai nya, kitai ngenang jabing ke niki ke rumah tadi. Kenu ko cherita, maya ke datai da rumah din, nya meh utai ke nyau bekena nya laban orang da rumah nya udah angkat, iya ke tinduk deruai udah angkat ninga panjung sida lima iko tadi. Tang meh jabing laban ke enda jugau lalu bepantap enggau sida iya dia. Kenu ko nyo bendar jabing bepantap ngelaban sida iya dia. Terkasak ke jabing amat nadai entu tenangi ngejabing. Kebuah nadai entu utai kenangi siko iya aja deh niki nadai bala kaban iya nadai enggau iya niki. Empai niki agi bepantap ba tengah laman ngelaban lima iko tadi. Nyu lama kelama laban sida lima iko ba tengah laman nyin nyu enggau panjung-panjung nya din kenu ko nyu mayuh-semayuh ga nurun kin laban munsuh ke niki enta deh tak siko aja angka ngelak ke bala bukai meh pikir sida laban nadai mesa ga naka siko angka nya pia kini runding orang ke ba rumah nya sida lalu nurun ke baruh. Nyadi mayuh ga sida ke derumah. Kenu ko cherita belaban enggau jabing dia. Tak nadai salah da pantap ngan jabing tu pantap kiba pantap kanan. Kenu ko cherita nang bulih belama jabing tu tadi nya. Nadai nadai ngetu nakal amat seput jabing iya ga. Tegal da peda sereta kering. Nyau kepuas sida ke bepantap ngelaban jabing sebelah ruai nya kenu ko cherita sida iya pan bisi ngasai ke penyelai munsuh ke delaban sida nya. Laban ngasai kediri amat bendar bepantap bisi kena munsuh iya ke dipantap sida nya siko nya aja. Tang lalu enda nemu lelak enda nemu ikak enda enda rebah ukai tekena pantap aja tumbuk enggau sangkuh laban sida nyamai bisi beterabai deh ngelaban jabing. Jabing nadai beterabai kenu ko cherita tang enti terabai sida iya kena tumbuk jabing enggau sangkuh jari kiba jabing nya belah ukai ta. Lekat-lekat ba terabai kekadang enti enda belah bungus ga nya pangka jabing sangkuh nya sebelah tiang rumah nya belah ga terabai sida iya enti lekap dia. Baka nya ko kebuah jabing tu pedih enda sida iya ka ngulih ka tegal munsuh nya. Nyadi nyu lama kelama kenu ko nyu mayuh agi munsuh iya ke ba rumah nya tadi kayang-kayang deh. Ka ngelaban ka enda. Nya jabing tu lama. Maya iya ke ulih gagai Jabing iya ke kekayang lalu tebak iya meh nya. Lalu udah meh sida iya. Pama Jabing nebak. Kenu ko nya. Nyadi iya ke enda kayang-kayang nya aaa nya ke bisi lama mimit enti iya ke lanchat. Enti enda lanchat lalu simpung Jabing nya nadai beleman. Jabing ngelaban nya. Nyo. Nyo nama deh nyo kepuas Jabing ke bepantap ba rumah dia. Kenu ko cherita. Ari pan nyau udah ngalih mak pagi. Nyau ka terang-terang ari. Sida iya ke bepantap di tanah tadi lalu enda niki ke rumah. Kebuah sida nya ke enda niki ke rumah, munsuh ke nurung ke tanah nyu mayuh belaban enggau sida iya din. Nya kebuah sida enda ulih niki. Enggai nyadi niki. Kuta nya tadi nadai terumpang nya laban Jabing ke enda nengah kuta. Kenu ko cherita, nyadi nyu bendar sida iya bepantap da tanah dia belaban enggau munsuh tang meh munsuh tak enda nemu ambih laban sida iya. Kebuah enda nemu ambih pedih enda ngulih ke pangan diri ukai nyamai-nyamai enti kitai nya ukai orang ke bebatu. Semadi baka jabing nya nyamai nyu lama. Bisi ga siku rebah laban sida iya. Orang bela nangi bela ngering magang orang ke pama da serang kitai beterabai magang. Lama bepupuh. Pama deh bisi sejam bepupuh enti ulih-ulih deh siku. Lebih agi iya nyu terang begitu. Enti malam nibuh kira enggai nyadi endur ngulih ke pangan diri. Tak ngiga nasib enggau penegal tulang aja bejuk-juk enggau terabai nya. Nya kebuah. Ngesida ke ba tengah laman lalu enda nemu ambih bisi munsuh rebah ukai ngumbai nadai rebah tang sida nyau agi bejuk-juk enggau terabai ka betumbuk munuh pangan diri enda mulih bendar nyadi leka ke mengenang sida ke ba tanah tadi kitai nyau agi ngenang jabing ke derumah. Nyau udah tawas amat ari kenu ko cherita dia. Jabing ke bepantap ngelaban orang ke ba rumah nya tadi ngasai ke munsuh nyau kurang. Nyau nadai entu mayuh. Dikira Jabing angka ambih meh tu. Pia deko Jabing nya tadi tang munsuh dia enda ambih. Orang nyau ambih nurung tanah. Iya ke ngetanka rumah nya bisi dua tiga iku tinggal. Nya pe surut mansang iya ke ka belaban enggau Jabing dia. Kenu ko cherita nya. Nyadi meda te nadai entu mayuh Jabing orang ke enggau bepantap di rumah. Jabing lalu ngingatka ruai orang ke ngurung iya suba iya lalu belanda ke tengah kia. Nyadi. Utai nya dipeda endang sigi amat meh tu. Rumah sida Sengkalan. Pia deh ko ati Jabing tang Sengkalan nadai dipeda iya dia. Iya lalu tama ke bilik kin. Datai di bilik bini anak Sengkalan ke bisi depat iya magang. Kenu ko iya enda ga sida nya sempat ngerari kediri. Sengkalan nadai dipeda iya. Nyadi udah iya mepat nya. Iya pan masuk tama ngagai bilik siti ngiga orang ke bisi belalai sebelah bilik meh. Kenu ko masuk tama ngagai bilik siti peda bisi orang tuai, bisi nembiak, bisi orang ke indu pepak iya baka nya ga. Bisi ke ngempat lima pintu udah dipepat jabing baka nya kenu ko. Nyadi orang ke. Tuai orang ke orang ke rumpas iya ke regas deperening jabing tak nadai agi derumah dia. Sekali nyu tingat ke sengkalan deh lalu nadai dipeda iya. Manuk sabung sengkalan pan nadai dipeda iya. Apu. Pia ku ati jabing salah tu. Kada enda ngelaban bala. Di tengah laman dian tu. Pia deh ko Jabing. Kenu ko nyadi Jabing palung kechit ari tanjau terengkah ba luar kuta dian. Peda bala sida benung. Betitil benung bepantap kenu ko nadai entu nyengala ke amat amat betempuh enggau pangan diri. Angka enda entu berani dia Jabing merening munsuh tuai rumah dia iya ke nama Sengkalan Paih Jumin enggau Sengkuai nya. Dikelala Jabing amat amat laban sida nya meh ke merinsa Jabing maya Jabing ke dikurung dia kenu ko utai pemakai utai sengapa beri ngagai Jabing. Apu pia ku Jabing nya sida iya patut nadai ngetan ke rumah nya udah ke tanah magang. Pia deh ku Jabing nyadi. Dikira Jabing tadi sida tu sigi derumah ngetan ke rumah tang ninga. Sida kelima iko nya manjung tadi, sida orang ke kering-kering tu lalu nurun ke tanah laban meda munsuh siko aja niki. Nya sida iya enda ibuh ke nya ngira munsuh ba tengah laman din enggai ke nya niki magang. Aa nya ko runding sida sengkalan sida payah tu tadi lalu nurun ke tengah laman kin tang bepantap meh sida din. Kenu ko mayuh diri. Bala sida iya ke enggau ngayau kia udah dedengah sida sengkalan, sida payah, sida jumin. Tang bala munsuh nya pen bisi ga udah dedengah sida iya. Tang ka pepedih nya meh ngulih pangan diri lama. Kenu ko nyau kepuas sida ke bepantap ba tengah laman nya tadi. Kenu ko cherita. Dia sida lalu malik ngagai Jabing tak bisi engkechit ke tengah laman kia. Nyo nama deh meda Jabing tak bisi engkechit kia. Jimau enggau Jubin meda meh. Apu. Peda peda deh pia deh ku iya. Seduai nyurut kediri ah. Laban munsuh ke kering iya ke mayuh pantang nyi udah bisi dipeda seduai iya deh tengah hari nyu tawas. Bisi dia. Nyadi seduai pama semak enggau munsuh ke mayuh pantang nya. Lalu ngiga utai ke ulih peda iya ke kira ulih satup gaya dua iko nya. Enda iya ka nyatup orang ke baka sengkalan payah Jumin enggau Sengkuai nya. Nyadi seduai lalu berandau ke Jubin peda tak agi regas amat Jabing nya. Pia ku Jubing enggau Jimau. Kada nya bisi enggau pantap. Anang nya belalai tadi. Nadai meda nya enggau kitai belaban ba tengah laman tu. Pia deh ku seduai iya. Eh, enda tingat ke Jabing nya ke dulu ngechit ke rumah. Tang laban nya meh seduai nya ba tengah enda meda orang. Nyadi tuai rumah Sempurai laban ke betanggan enggau iya meda. Kenu ko nya maya nya sida ke belaban enggau munsuh dia. Tak tuai rumah Sempurai besatup enggau Sengkuai. Kenu ko cherita nya, nyadi malik Jabing ngagai orang ke ngelaban tuai rumah Sempurai. Kenu ko peda tuai rumah Sempurai nyu lemi tulang. Nyu ka enda tekedar ke terabai empa pengelama udah belaban. Ukai orang ke delaban nya endang manuk sabung. Dia meh Sengkuai lalu ka numbuk sangkuh ngagai tuai rumah Sempurai. Lalu ngechit Jabing kenu ko cherita tetak Jabing ba sangkuh iya. Nya nyadi nyunggai nyadi utai ditumbuk ke nya tadi putus lah. Detetak tudah Jabing nyadi menua malik sengguai ngagai orang ke netak sangkuh rekung iya perlu demal ke Jabing engketik ah. Kenu ko nya nyadi kesal ati tuai rumah Sempurai enti deh mimit da ka ulih sengkuai iya. Tang laban nasib Jabing ke bisi. Kenu ko Jabing perlu ngusai ke munsuh ke bukai ke bebalut dia. Nyadi nyau lama ke lama sida ke pantap dia munsuh bukai perlu merusut merusut lalu ambih sambih. Kenu ko laban Jabing tadi bisi meh dengah orang bukai engka enda sebut ditu ukai ngumbai sida bukai ngena bedengah. Lama sida iya ngelaban pangan diri. Nyadi datai Jabing nya dia. Nadai entu beleman baka ke ngelaban derumah tadi meh. Jabing ke belaban enggau sida iya dia. Kenu ko kena terabai putus terabai demal ngagai tubuh sida iya. Nadai ulih silat pantap Jabing tu. Tegal tulang Jabing tu. Sekali nyau kepuas iya tinggal tiga iko aja munsuh ke peda. Kengka sida tiga nya sama pengering magang pantang bisi ari rekung sampai ke buku ali da peda laban kelia tak besirat aja terang amat peda pantang nya nyadi munsuh bukai udah nadai. Kenu ko cherita nyadi maya nya bala sida ke bukai pan enda mentu ulih nyatup Munsuh ke agi tinggal tiga iko nya nyadi siko tadi udah dengah jabing. Nyadi sekali tu kenu ko cherita sida iya bendar meh ka nguji tang meh takut amat meda pantap munsuh tiga iko nya amat ukai baka pantap sida bukai nya balat ne amat ke stap ne. Utai dia kena sigi putus pantap enti kena tubuh sida sigi putus tang enda putus ke terabai. Baka ngejabi ang sida tu. Ti ngena terabai pantap lekat dia udah sida tumbuk ra. Ha nya kebuah bala ke bukai nya nyung ngetu jabing lalu kechit ke tengah dia enggau panjung-panjung jabing tu kechit ngagai munsuh ke tiga iko tengah-tengah dia. Nyadi ninga panjung jabing nya tadi nyu tepelut mata jubin enggau jimau seduai penda. Mansang ngagai munsuh kia. Nyadi kenu ko cherita, Jabing laban kena nemu lelak. Maya iya ke mayung nya tadi, iya lalu ngangau ke Bujubin seduai Jimau. Ni seduai Ubin, Imau. Tu kitai tiga. Belaban enggau tiga iko tu. Pia deh ko Jabing ngangau kedua iko nya. Dua iko diri menyadi nya. Seduai tang ketut de tisi din. Kenu ko cherita nyu nyurut kediri takut munsuh bukai udah mih deh. Nya aja tiga. Nyadi Jabing tu enda ngemai orang bukai ngemai orang ke tegal de peda merangkal dua iko diri menyadi nya besai deh. Baka rangkal apai suba meh dagang deh. Besai baka nya. Nyadi deka ngau ke enda ga dua iko nya mansang. Kenu ko nyu baka orang bukai nyu duduk ngaga diri udah lelak. Nya angka amat lelak ga ukai ngaga diri kini. Bendar ga sida nya pantap. Bisi meh seduai nya dengah lapa kebuah ngumbai nya nadai dengah. Enda ga dipadah ke orang ditu. Nyadi meda baka nya laban. Kenu ko cherita, Jabing tu amat iya manah. Jai ke iya. Meda dua iko nya enda ati angkat. Iya ke bepantap enggau sengkalan payah enggau sengkuai tadi. Lalu nyurut nyurut kediri ngagai Jubin enggau Jimau ke duduk kia. Nya pengenyai akal Jabing tu. Awak ke munsuh nya mansang kia. Kenu ko cherita. Nya nama deh. Iya medatai ba dua iko ke duduk dia nanam diri dia. Jabing. Anang ga Jubin enggau Jimau nya ka nulung Jabing. Kenu ko laban nya ke munsuh ke dipeda seduai maya ke mandi tadi. Ngasuh nya rari ke bukai nyurut kediri. Jabing udah datai dia. Ndai lapa seduai deh. Enda alih kediri aku aja nya. Tiga iko peda utai ngering nya. Nya ku kitu ku minta saup seduai. Pia deh ko Jabing. Nyadi enda munyi seduai tak nyurut kediri. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya. Dia Jabing lalu mayung baru. Besai panjung Jabing sekali tu. Nya. Lalu enda nemu aku. Iya ke ngelaban iya nya tadi sida tiga nya Sengkalan, Payah enggau Jumin. Jabing sigi ngelala amat sida nya. Sida nya ke empai ngelala Jabing tadi. Nyadi panjung Jabing tu lalu betangkai. Empai nemu Jabing tu. Pia deh ko Jabing mayung dedinga sida iya. Aku datai kitu endang sigi ka bebalas ke utai ke udah digaga kita ngagai aku suba. Tu Jabing datai baru kitu. Ni bala kita ketegal berani enti agi bisi kangau kitu magang. Tu aku datai. Malas anak kita. Pia deh ku Jabing. Ni jala kita. Iya ke kena kita nangkap aku suba. Pia deh ku Jabing. Haa kitu meh unggal payah. Jumin. Au aya tuan rumah sengkalan. Dik nya ke ngurung aku suba. Au tu ku datai baru kurung meh. Anti kita tangkap ka aku. Ambi jala kita. Pia deh ko Jabing. Nyadi meda Jabing tak manjung nyebut nama diri Jabing apu. Pia ko Tuai rumah sengkalan Jabing ke suba tu pia. Legi meda sepe. Sangka tu udah mati. Agi ke nya idup. Enti nemu de nya agi idup udah giga ke rumah de dek ngerari kediri. Enti de tegal enda de nya ngerari kediri suba iga Jabing. Pia de ko tuai rumah Sengkalan au manah meh nya. Dek ga ngayung diri kitu suba dek ga ulih ngerari kediri. Nasib dek manah maya nya au tu iya datai baru ngayung diri engka enda ngurung dek sekali. Sekali tu, pia ko tuai rumah Sengkalan kenu ko cherita. Nyadi tuai rumah Sengkalan lalu ngemai payah enggau jumbin semata jerepang kitai seretai ngelaban iya nya. Pia deh ko nyadi orang bukai angkat enda angkat agi taja penadai agi munsuh laban enda entu ulih sida iya tiga iko nya. Nya orang kena peda. Ubin enggau Jimau tadi mandi lemai nya. Kenu ko cherita, tak mansang meh sida iya seretai. Nyadi siko ari kanan siko ari kiba tuai rumah Segalan ari mua. Kenu ko nyadi tak belanda ngagai pangan diri sida iya laban endang sigi amat ka nemu ka Jabing nya. Nyadi nama deh Jabing perlu belanda nuju tuai rumah Segalan. Dua iko nya belanda ari ari belakang siko ari kiba siko ari kanan ka ngentum sangkuh ngagai Jabing ke benung belanda ngagai Segalan. Kenu ko. Nyadi iya mega datai ba Segalan lalu nguing mimit Jabing ke tisi kenu ko cherita laban iya kena beterabai tadi iya penikal ke belakang ngagai meh ke kiba meh ke kanan iya deh kenu ko lalu demal ke ngagai Jumin tenda ngadang Jumin laban Jumin tu ngira Jabing nya tadi belanda endang sigi bepantap ngelaban Sengkalan. Tang utai ke nyadi enda munyi utai ke dalam ati Jumin. Jabing nikal ke belakang malik ke belakang lalu ngemal ke iya ke belanda ari kanan peda udah. Kenu ko cherita dua iko manuk sabung Sengkalan udah rebah. Tang siko ke rebah da rumah tadi enda nemu Sengkalan nya nyadi ke tinggal enggau iya dia iya nya payah iya ke agi bisi. Nyo iya ke rauh-rauh ngangau ke Sengkalan eh ngangau ke Sengkuai meda Sengkuai nadai da peda iya kati ku enda udah rebah dulu dini ka da peda iya nyadi nama deh deka ngau ke iya nadai datai kangau ke nadai pansut. Jabing lalu bejaku baru, Anang begiga ke orang bukai aya. Pama nadai da peda engka udah rebah meh nya. Kitai ke bisi tu ke belaban. Aku tu nadai meh bekangau ke bala aku nyin. Enti meda pemayuh bala aku agi duduk din. Meda nemu ku sida lelak. Nya aku tu enda ngangau ke sida iya. Kitai tiga tu meh. Iya ke agi bisi pia deh ko Jabing. Kenu ko nyadi pedih amat ati tuai rumah Segalan nya meda Jumin udah ga depeda iya rebah nya enda liat payah tadi bekenya ga lalu mansang iya ngagai Jabing. Nyamai amat meh maya orang kena ngadang benung orang ke bejako kumbai iya ulih tang pengelanchat Jabing tu. Kenu ko cherita ukai bakang sida nya, anti Jabing tu engkechit maya ke bepantap pia. Ukai te menua tiga kali pala sida iya peninggi endur jabing nya sida ka pedih-pedih. Ni ka nyambut iya baru enda berani pama udah ngkechit ke atas angkuh sikit derejang ngagai kitai dini deh. Berani deh orang nyuah ari atas kitai nyamai orang ngelaban kitai. Nya kebuah sida ada entu ka nganjak semak nyadi enda berasai kenu ko payah paludah gerebah tinggal sengkalan. Siko aja. Nyadi Jabing lalu bejako, Nah, tu baru nyamai aya nadai baka akal. Siko sama siko belaban. Enda ibuh bekangau ke orang. Pia deh ko Jabing. Nya baru temu kitai tegal kering pama siko nyatup siko. Pia deh ko Jabing kenu ko cherita nya. Nyadi tuai rumah Sengkalan kenu ko cherita ninga utai ke disebut Jabing nya nyemupuk runding iya lain deh nama tak. Berasai pedih endar ngelaban iya tu sekali tu. Maya ke ditangkap ditu suba nadai ga nya tepeneka nanchang iya nya nguyas ke jari iya. Pia deh ko tuai rumah Sengkalan nama pengaruh ke dikena iya tu ngemai iya tu tak bangat kering. Pia deh ko tuai rumah Sengkalan deh berunding aya lapa deh. Nadai utai da perunding ke bekenya nya iya. Pia deh ko. Jabing ngan nyaut baru. Jabing sigi empai agi ka nundi jabing tu. Enti asai dek enda talah ka aku. Enda entu berani ngelaban aku. Iya enda baka suba tu iya. Nya ga manuk sabung kami nya laban dek. Pia pama agi. Manuk sabung kami dua iko nya. Pia deh ko Jabing laba aku nunik Jabing tu. Nyadi sida ke bukai dia nyu betelengan ninga Jabing te madah kediri bisi manuk sabung. Nyadi beperening-perening pangan diri sida iya. Kenu ko cherita. Nah, meda baka nya, iya lalu ngangauka Jubin enggau Jimau. Bah, unggal seduai ke enggai kena ampit, enggai kena dipeda orang. Kada tu ke siko aja, tak seduai tubuh dua ngelaban tuai rumah sida tu. Tu tuai rumah Sengkalan enti kita ka nemu. Tu meh orang ke nangkap aku suba. Ke merinsa aku suba. Nyadi anti seduai ulih munuh tuai rumah Segalan tu tampak enda rita seduai ila. Laban pemayuh kitai ditu nadai ulih telaban ke tuai rumah tu. Pia deh ko Jabing nundi dua iko nya. Kenu ko cherita ngetut enda meh seduai iya. Sigi udah takut ngabas rumah tadi aja meda. Tuai rumah Sengkalan nya mandi pen seduai enda berani ka niki nya dini nyeka ngelaban nya deh. Nyo meda baka nya kenu ko cherita meda orang enggai. Au enti kita bukai enggai. Nyadi orang bukai enda ga ku entu ngasuh belaban enggau aya tuai rumah Sengkalan tu. Ngasuh manuk sabung kitai dua iko ke berita berani tegal jaku balat amat nya ke dasuh aku ka meda empa iya ukai tak ninga jaku aja. Pia ku Jabing enti orang enggai. Aku mengelaban enda aku bangat ngasuh kita deh enti kita asai takut takut enda talah ke nya. Tang jaku mesti ka jaga. Pia deh ku Jabing. Jai diri ga jaku Jabing tu. Nya laban nyu puas ninga utai ke disebut dua iko enda nimbal iya. Tu iya datai ba menua munsuh. Dia iya ka medih dua iko tang dua iko nya enggai enda alah pedih iya. Nyadi kenu ko cherita dia benung iya agi bejaku ngasuh Jubin enggau Jimau nya tadi meh nya tuai rumah Sengkalan lalu enda bepadah-padah nya lalu demal tuai rumah Sengkalan ngena sangkuh raya pemesai rangka tuai rumah Sengkalan nya demal ke ari. Ari belakang benung malik ngagai dua iko nya. Kenu ko cherita, peda tak bediding. Kumbai sida rebah jabing. Tak nyengala bela meda sida tang sida nya agi duduk. Iya ke agi bediri-bediri, iya ke semak nya bediri takut ga duduk. Kebuah sida iya enda rari meda jabing nya agi idup. Nyadi kenu ko tak bediding kumbai udah. Sekali, Jabing lalu malik ngagai tuai rumah Segalan. Apu aya, tak enda bebebah deh enjuri kitai bekenya. Enda manah kitai kering tegal berani enjuri ku nya. Iya aku enda bekenya. Enti orang enda ngadang enggai ko asuh aku angkat dulu iya. Pia deh ko Jabing. Apu pia deh ko sida Sempurai enggau orang rumah bukai dia. Amat pama aja biang tu diatu enti bekenya deh. Tu nyu berentak enda begulai enggau ngayau sekali tu. Nyu dibantai ke magang pengering iya. Peda semetap sangkuh bedegum ngena belakang ngena rusuk. Tak enda masuk ah sangka ku tu udah tadi. Nyu kesal ati. Pia ku sida iya. Nyadi kenu ko cherita Jabing lalu nanya. Tuai rumah Sempurai eh tuai rumah Sengkalan. Bah au enti begeto naka nya aja ngede aya ngambi aku ga malas enti dek tan laban sangkuh aku tu. Pia dek ko Jabing nyadi kenu ko cherita tuai rumah Sengkalan nadai enggau betundi bekenya Jabing tu agi nundi. Tuai rumah Sengkalan lalu mantap pemantap. Mantap ke duko iya ngagai Jabing. Bekenya ga kena meh sebelah berang sebelah pegu Jabing laban tudah ke endang sigi angka sengaja minta peda orang laban ke bisi utai dikena. Kenu ko cherita Jabing. Lalu ngesai ke bulu siga iya lalu ngetik ke duko nya mimit nadai bekau kenu ko cherita. Engka deh empai nemu jabing deh. Tu meh iya pala deh nya sigi debai aku. Pia ku jabing tengkechit jabing enggau panyong kachuk panyong ko tak tinggi jauh tinggi ari peninggi pemesai tuai rumah sengkalan nya. Maya ke ngkechit tadi amat tak nyau bisi bedepa iya ari tanah begantung ke atas deh amat tegal jabing tu dipeda. Nyadi maya iya ke udah datas din tadi laban terabai tuai rumah. Sengkalan nya kenu ko cherita eh ukai beterabai tu terabai iya tuai rumah sengkalan nya enda ditudung ke baka tanggi nya iya malik ngagai jabing ke benung ngechit ke atas gin uhh angka nya ka nganti siko nya terengkah tang sebedau siko nya terengkah sangkuh jabing udah tentum ke ari atas nyin ukai tentum enggau jari tikau ke ari atas nyin. Betul-betul ngena rekung tuai rumah Senggalan. Ka ga tuai rumah Senggalan nya telih. Laban sangkuh Jabing enda nemu meh nama tu. Tau nyamai enda tuai rumah Senggalan nya peda udah alu engkurak baka babi ke degayang. Kenu ko Tuai rumah Senggalan nya laban Jabing. Jabing beterengkah da baruh enda begalau agi iya perlu mumpung pala tuai rumah Senggalan. Lanchat ga nya iya udah mantai ke pengelancat iya. Terengkah da baruh chabut iya sangkuh entara deh lalu dipumpung iya. Putus rekung tuai rumah Senggalan nya tadi. Nya baru iya manjung baru madahka. Raja berani menua tu udah dedengah iya. Pia deka panyung iya tadi. Nyadi udah nya sida lalu nuduk kediri ba tengah laman dia rumah agi manah amat rumah ne empai ne kachau bala sida bukai empai niki ke rumah tadi. Laban munsuh iya ke belaban enggau sida iya nya udah nganak ke tengah laman deh. Nyadi enda nemu utai ke nyadi di rumah din. Kenu ko ha nyadi udah sida ke duduk dia kenu ko cherita bah enti begeto. Pia ko Tuai Rumah Sempurai, udah ambih meh munsuh ditu laban kitai. Tu meh raja berani kitai Iban iya ke temu aku. Bedau kala begulai enggau mensia ke bangat ngemerani sereta negal tu bisi enda utai danjung. Igat Jabing tu sekali tu tenda baka suba. Tang nya meh orang ketegal kering tu tenda munyi. Nyu datai ba menua munsuh baru iya engkukuk. Pia deh ko tuai rumah Sempurai. Nyadi kenu ko cherita Jabing tuai rumah Sempurai enggau bala ke bukai ngemai sida iya bepumpung kepala munsuh dia. Nyadi udah dipumpung ingat Jabing tadi iya sigi enggai ngemai pala bukai dulu. Orang ke merinsa iya suba Payah, Jumin enggau Sengkalan nya tiga igi pala iya ke bisi dia. Nyadi Sengkuai tadi derumah din kenu ko cherita udah tiga nya dipumpung orang bukai mumpung magang mayuh ulih sida dia. Nyadi sida ka ngetu anang guai. Niki ke rumah kitai. Ni nemu bisi utai ka dibai din. Pia deh ko Jabing nyadi sida iya niki ke rumah. Kenu ko cherita Jubin enggau Jimau tu udah chukup meh pala nya dibai seduai di baruh dia. Tang meda orang bukai niki ke rumah. Takut seduai tinggal ba tengah laman dia. Enggai ke munsuh agi bisi. Seduai aja dia mati lagi. Nitih ke orang niki ke rumah. Sekali datai di rumah nya sida iya meda munsuh ke mati sebelah ruai nya. Nyu ka bela enggau munsuh ke mati di baruh tadi. Laban Jabing kediri aja. Sida ke nadai enggau niki tadi. Sigi Jabing aja ke niki. Kenu ko nyadi Jabing perlu mai sida iya meresa keresa munsuh ni bagi. Iya ke ka debai kita. Bai nya pala enti agi ka mayuh nya pia deh ku Jabing. Nyadi kenu ku cherita nyu nadai ngerunding pala agi sida iya. Meda keresa munsuh dia bangat mayuh. Nyu begiga ke seladan lanyi kena sida iya bema ke keresa. Nyadi pala chukup iya ke udah dipumpung di baruh tadi pia deh ko nya. Kenu ku cherita Jubin. Enggau Jimau pan ngemai keresa munsuh, pala bisi tiga igi siko ga dibai seduai iya. Nyadi Jabing ke niki ke rumah ngiga pala sengkuai. Nyadi udah iya bulih pala sengkuai iya pan bisi ngemai keresa. Kenu ko. Nyadi udah sida iya begumpul ke keresa Jabing. Lalu mai sida nurung ke tanah magang nunu rumah nya enggai kita empa api lagi. Pia deh ko Jabing, nama deh nurung sida ke tanah rumah lalu ditunu sida angus meh rumah munsuh nya. Kenu ko nya nyadi peninga rumah munsuh dia udah angus ditunu sida keresa mayuh. Debai sida tu pulai. Nyadi jam kitai pan asai aku kelalu mayuh mudah lebih au ka penda tinggal keditu meh tu au. Ila kitai nampung iya baru. Ila kita ninga rita dua iku diri menyadi nya ke muji diri laban ke bulih keresa bulih pala ngayau tu. Nama. Utai ke ditusi ngagai sida semenua ila kita ninga iya ba tusun ke 12. Nyadi sekali tu tinggal ke ditu. Nyadi arap ke kita teperinang kita ke endang sigi selalu enda ngasuh ku rindu ke cherita Jabing tu arap ke tepantup meh. Pengerindu kita aku udah ngenatai kita cherita Jabing meh kelemai tu. Nyadi udah tu aku. Ka nyenguk ngagai Dian Linang Channel ga becherita ba channel nyin au. Nya darap kita jenguk kin kitu meh ngambika kita mayuh agi ga utai ke dinga. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.